Yes, ni Big Fizzo ubona ko aho yibereye hariya muri Canada. Abantu benshi ariko babaza bati mbega Big Fizzo asigaye aba muri Canada. None Big Fizzo ubona ko yarasanze afise ibiteramo byinshi hariya muri Canada. Ariko kandi ubona ko novuga yuko famille canke famille y'umuziki, famille novuga yuko bamaze gukorana ibintu byinshi na Big Fizzo mu muziki. Benshi bari muri Canada hano kubwira Akoreye Magic, kubwira Endo Mike, kubwira n'abandi benshi ubona ko uno munsi bari hariya muri Canada ariyo bibereye baba Big Fizzo navuze ati reka mbe ndigumira ngaha muri Canada maze ibintu bigende neza cyane. Yes, inkuru yenda bafitiye kuri Big Fizzo ya mbere nuko inyuma y'imyaka myinshi novuga yuko yigaruriye umuziki canke abaririmbyi bo mu Rwanda bamugize nk'umu idole wabo, bamugize nk'umuntu novuga yuko basanzwe bubaha. Aha novuga muravyibuka ku ndirimbo yitwa Hansange ariyo yaduganye umuririmbyi yitwa Soshomura bakoranye na Big Fizzo. Aha no kubwira indirimbo Baza ari kumwe na Tom Close. Aha no kubwira indirimbo nyinshi yaririmbanye n'abaririmbyi b'abanyarwanda. Aha no kubwira indirimbo Indoro ariyo novuga yuko yaduganye Charlie na Nina. Ariko kandi no kubwira n'izindi ndirimbo nyinshi Big Fizzo yagiye arakorana n'abaririmbyi bo mu Rwanda. Uno munsi ni Big Fizzo yaraherutse gukorana indirimbo novuga yuko Big Fizzo yarutse gukorana n'umunyarwanda, ni indirimbo yakoranye na Davis D. Indirimbo bakoze remix. Indirimbo yitwa Truth or Dare, indirimbo bakoranye na Davis D. Ariko kandi iyindi ndirimbo novuga yuko Big Fizzo yarutse gukorana n'umunyarwanda, ni indirimbo yitwa Ikosa, arutse gukorana na Platini. Navuga yuko nizo ndirimbo Big Fizzo yarutse kugaragaramwo ari kumwe n'umunyarwanda. Uno munsi byamaze kumenyekana ko Big Fizzo agiye gukorana indirimbo n'uyundi munyarwanda yitwa Keny. Keny n'umwanditsi w'indirimbo navuga yuko mwakunze cyane nka indirimbo yitwa Quality yakoranye na Bagiye, murayizi yuko mwayikunze cyane. Keny yarakoze indirimbo yitwa Ikinywafu ari kumwe na indirimbo ya Blues Melody ako yayifashanije na Keny. Ni Keny afise indirimbo nyinshi novuga ko mwakunze cyane. Harimo nk'indirimbo zicariye nimba yaruse gusora yitwa Deja Vu. Harimo nk'indirimbo nyinshi cyane novuga yuko na Keny yaruse no gukora indirimbo ari kumwe na Harmonize yitwa One More Time. Kandi akubwire ko yindi ndirimbo novuga yuko mwakunze cyane, indirimbo imaze imyaka 4 yitwa Say My Name, indirimbo yitwa Jolie. Izi zose ni indirimbo mwakunze za Keny. Uno munsi byamaze kumenyekana ko Big Fizzo aho hagaragaye aka video gatoyi bari muri studio Big Fizzo na Keny hariya muri Canada. Bona ko ibintu bimeze neza cyane. Ni na Big Fizzo yagiye hariya kuri Facebook yiwe aratanga ubutumwa yandika ati ni Big Fizzo yagiye kuri Facebook yiwe yandika ati Burundi and Rwanda connected. Ariko kandi abantu benshi bashobagira amakenga bati mbega iyi ni indirimbo ya Big Fizzo canke ni indirimbo ya Keny? Era turiko turaraba mu nyandiko Big Fizzo yakoresheje yanditse ati Burundi acashiramo aka X acashirako, donc yakoresheje amadrapo yandika ati Burundi Rwanda connected, bisigura ko yatanguje idarapo ry'u Burundi. Ese ni indirimbo ya Keny cyangwa ni indirimbo ya Big Fizzo? undi muntu hariya
chitiya bose muduha amakuru ya Bidondo. Bidondo icyo nzi nuko shobora kuba akaragerageza kuraba ukuntu yokorana korabo na T-Max. I guess ni Big Fizzo rari yindi nkuru no kubyira nuko hariya kuri stati yiwe ya WhatsApp yanditse ati odeur ya Kigali. Bantu muri kuri Facebook hariya kuri live nibaze yuko muri ko murabibona. Aho yanditse ati odeur ya Kigali. Aha rero umuntu aca yibaza ati ese iyi stati Big Fizzo yanditse kubera igikorabo ya Keny canke ni Big Fizzo yoba yaronse gahunda yo kugenda gukora show hariya mu gihugu cy'u Rwanda. Rero niho rero novuga yuko abantu benshi bararindiriye kumenya mbega agiye gukora show i Kigali cyanye ni stati yanditse bivanye n'ukuntu ariko arakorana ikikogwa na Keny ho mu gihugu cy'u Rwanda. Abantu benshi bacabaza bati mbega Big Fizzo kugaruka gukorana n'abanyarwanda ko Big Fizzo bisiguye iki gukorana amakorabo n'abanyarwanda mu gihe ari Big Fizzo tuzi yuko ari umuntu yadugije abanyarwanda benshi, ariko tukabona ni wa wundi nyene aguma asubira mu Rwanda byisubiriza nyene aguma agenda hariya mu Rwanda. Bisiguye iki Big Fizzo igihugu cy'u Rwanda gisiguye iki kuri we mu muziki? Ariko kandi yindi nkuru noca ndababwira nuko iyindi nkuru noca ndababwira ndayifatanya n'iyi ya Big Fizzo nuko bishoboka ko hamwe twosanga Big Fizzo agiye gukora show hariya mu gihugu cy'u Rwanda, birashoboka agahurirayo n'umuhungu wiwe ariwe Kirikou akiri. Mutimeze gute? Kadusabe hariya Clovis adushire kaka gafoto. Ariko kandi ni nkuko naho batohurirayo birashoboka swat Kirikou akagendayo Big Fizzo avuyeyo canke Big Fizzo akagendayo Kirikou avuye. Ariko icyo no babwira nuko hamwe vyoshika Big Fizzo akagenda mu gihugu cy'u Rwanda nuko na Kirikou azoba ari mu Rwanda. Ni nkuru dukesha ikinyamakuru cyo mu Rwanda hariya inyarwanda.com cyanditse inkuru gifata ifoto ya Davis D n'ifoto ya Bushari, bafata n'ifoto ya Kirikou bayishira hagati se baca bandika ubutumwa bona ko bwerekana ko Kirikou agiye mu gihugu cy'u Rwanda vuba cyane. Yes ni Classic vibes. Classic vibes.
yes ni Kirikou rero ubona ko hariya ubutumwa novuga yuko bwanditswe hariya ku kinyamakuru nyarwanda abanditse bati Kigali Kirikou agiye gutaramana n'abarimo Davis D na Bushari mu giteramo cyatewe inkunga na B1 Jean umuririmbyi w'umurundi ari mu bagezeho muri kino gihe Kirikou agiye kongera gutaramira Kigali mu giteramo cyihariwe cyiswe Let's Celebrate kizabera muri Mundi Center kuwa 19 ukwakire 2025 serera nategeze muri ya mazina ukuntu bita amezi hajya ukwakire no kwa kangahe kwakire no kwa kangahe English kwakire tukagushobora kuba ari ukwezi kwa October abantu mukizi munyandikire hariya muri commentaire muri commentaire mumbwire ukwakire n'ukwezi kwa kangahe ni ururimi rw'ikinyarwanda ubona ko sindeka ndatahura neza yes nuko bimeze ubona ko kugerekereza rya 19 z'uku kwezi kwa ukwakire 2025 Kirikou ari mu gihugu cy'u Rwanda mu giteramo kizaba ari umwanya wihariye wo gususuruka ku bakunzi be nyuma y'igihe kinini Kirikou amaze akorera ibiteramo hirya no hino. Icyo nobabwira nuko ndiko ndagerageza gusoma buno butumwa birerekana ko abanyarwanda bari proud cyangwa barishimye cyane kubona umuririmbyi Kirikou azogenda gukorera show cyangwa gukora concert mu gihugu cyabo. Ariko icyo navuga peut-être bishobora kuba barabuze aho babihera, bishobora kuba barabuze aho babihera kugira bamutumire wenyine akore show peut-être nk'umuboss akavuga ati reka mpamagare Kirikou kuko twebwe tuhora tubahamagara tugahamagara aba ba Davis D, tugahamagara aba ba Deben, tugahamagara aba Blues Melody, tukamuhamagara ari umwe. Peut-être bishobora kuba barabuze aho babihera, babuze bati antoka reka tugume twihagazeko, cyavuga bati reka tumuhamagare abari kumwe na Davis D, abari kumwe na Bushari. Ariko icyo no kubwira no kugerageje gusoma iyi nyandiko bakoresheje, biraboneka ko umuririmbyi Kirikou bamuhanye inguvu kurusha n'aba baririmbyi Davis D na Bushari. Munsi kubera iki? Uravye inyandiko bakoresheje bavuga bati iki giteramo kizaba ari umwanya wihariye wo gususuruka ku bakunzi be nyuma y'igihe kinini Kirikou amaze akorera ibiteramo hirya no hino ku isi. Bisigura ko iyi post bayikoze kubera Kirikou. Iyi post yajya umunyarwanda bayikoze kubera Kirikou, byerekana ko bari proud no kubona Kirikou agiye gukora show mu gihugu cy'u Rwanda parce que muramuzi Kirikou muri no minsi ariko kandi kamvuge nti ari akandi kantu babuza, ari akandi kantu batashize ko kuno munsi iyo bishika bagaca bavuga bati duhamagare Kirikou duce duhamagara na Bagiye. Umuziki bari kuwumva, muziki bari kuwumva kabisa ko muziki bari kuwumva pe. Wana ko asante sana brother. Ni October genekerezo rya 19 biboneka ko ni next weekend, kuvuga ni weekend ivamwo maze yindi weekend azoce agenda mu gihugu cy'u Rwanda gukora show ari kumwe na Davis D, ari kumwe na Bushari. Undi reka duce turindira turabe mbega Big Fizzo nawe kuri iyi stati yanditse avuga ati odeur ya Kigali niko tumumenyereye, Big Fizzo niko tumumenyereye
bundi sinzi umuntu yambwiye ati Big Fizzo biragoye biragoye ko mukorana akantu ngo akagira ibanga kuko wowe nimba Big Fizzo mwakoranye n'indirimbo mukiri muri studio aho nyene wowe uza kuyisanga yagutanze gupostinga mufitaniye indirimbo bikanga kuyisohora akubonye ahantu nahakubona mu bantu aca kubwira ati aca guhamagara ati indirimbo twakoranyiriye mu bantu Big Fizzo bon en tout cas turamumenyereye kari bwo butere makunda gukoresha iyo yakoranye igikorwa n'umuntu bien sûr turamumenyereye akunda guhamagara abarimvye ati Berry Music where are you bona ko ariyo style cyangwa ariyo system akunze gukoresha iyo ashaka gutanga ubutumwa cyangwa iyo ashaka kuduha content ugati skia odere ya Belgique skia odere ya Canada where are you amusubona ko yatwandikiye ati Kigali odere ya Kigali hey kare turindire turabe ubona ko ari inkuru nziza cyane ese ubu nivyo cha biba byiza maze agacahurirayo nakiri ku bintu bikagenda neza cyatwirira umuziki bimeze neza tukaza kuvibing indirimbo yitwa Binua tukaza kuvibing indirimbo harimo za zindi zose zitwa za zindi zose yaririmbana na timu yose ya Bantu Boy tukazifiring ibintu bikagenda neza suguwa zose hariya tukazivibing yes nuko bimeze kuri Big Fizzo na Kirikou akiri ako no kubwira ko ibikorwa birahari vraiment ibikorwa biriko birakogwa ikindi novuga nuko abaririmbyi bari muri diaspora bariko barerekana ko bafise inguvu nyinshi bariko barerekana ko hari inguvu nyinshi bariko barakoresha kugira barabe ko kagaciro hariho abari barabuze aha ndavuga ari baririmbyi benshi babihevye kubera ko bakora muri diaspora bivanye n'ukuntu peut-être batariko barahabwa agaciro peut-être bivanye n'ukuntu ama media yo ngaha canke aba promoters bashobora kuba banegrije ariko no munsi turiko turabona inguvu nyinshi z'abaririmbyi bariko bakorera muri diaspora kuko urabona ko umaze kubona nk'umuririmbyi Big Fizzo ariko akorera umuziki wiwe ku butaka butari bwo ngaha mu Burundi biraboneka ko nabandi bashobora kuba bagira inguvu bakagira inguvu zo gukora bavuga bati ese Big Fizzo we nari karabikora ti ese mu gihe bavuze izina Big Fizzo ko ariko akorera ku butaka butari bwo Burundi peut-être natwebwe abandi natwebwe bazodushiramo kumbure ico novuga rero nk'abaririmbyi bariko bakorera indirimbo ku butaka butari bwo Burundi uko nashimira Big Fizzo kuko ari mu bantu novuga yuko bariko baragarukana agaciro k'umuziki w'abaririmbyi bakorera ku butaka butari bwo Burundi bivanye n'ukuntu izina ryiwe riguma rivugwa tukanavuga yuko ariko akorera umuziki ku butaka butari bwo Burundi ndetse tukaca turonka na opportunity yo kuvuga abo bandi atari uko tutahora tubavuga ahubwo ari uko hariho inguvu nabo bariko barashiramo canke bariko baragerageza kudacika intege bivanye n'ukuntu bariko babona Big Fizzo ariko arabikora cyo novuga yuko big up sana to Big Fizzo ubona ko aba ari ibintu bimeze neza cyane